Faatalofa atu Peseta, fai foi ma fofoga taumolimoli aua ia le televise ia faapea foi le nusipepa a le tatou Malo, ia le faafofoga mau foi a Samoa, fea lava ua e maua mai nei le polokalame, matou te faatalofa atu i le suafa pele o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Talofa, talofa lava. Malo le soifua maua i lau Afioga nei foi itula o le aso. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina o lou taimi tatou te talatala manino ai foi ma aumai foi se tofa i lau Afioga e tusa ai o nisi o vaega taua ia o lo o agai i ai le faamuamua a lau Afioga aemaise foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Lau Afioga o lenei vaiaso o le agai lava le ta faatalatalanoaga e tusa ai o le asiasiga a lau Afioga talu ona e tulai mai le tofi o Minisita, e le gata o falemai faaitumalo ma falemai tetele i le motu tele Salafai, aemaise foi o le tatou falemai tele i Motootua, ma faatasi ai ma falemai faaitumalo i totonu o Upolu nei. E mafai ona saunoa manino lau Afioga o le a se tulaga o le aotelega ia o le afio ai foi o lau Afioga ma le Matagaluega ia i vaega na asia, o le a foi le tulaga na ave i ai le faamuamua i lea foi asiasiga faamolemole. O le tulaga na ave i ai le faamuamua a le Matagaluega ina ia matou malamalama i toa ia po o tulaga o lo o afaina ai le auaunaga a le Matagaluega ina ia au atu i so o se tagata Samoa. E pei lava la aua e le mafai na ona aumai o le tala ae leai se vaaiga ia po o se tino mai. O le mafuaaga foi lena na ae se finagalo i le Pulega i le afioga foi i le Sui Faatonu Sili, le afioga ia Tagaloa Aulia Malae Robert, ia faapea foi le Pulega ia ma sou vaivai, pe sili ia le matou agai loa i Salafai, lea na matou o i le 2 vaiaso talu ai, ia ma matou amata lava le tulaga foi lea o le fai o le fono tele lava ma le tatou motu tele i ona taitai, o lo o i ai foi le afioga i le Alii Pule, ia le fetalaiga ia Pili o le Tootoouli foi aua le Falefagamalo, ia a o le Tootoouli foi e tuai ai le lauga Sa Leaula, ia faapea foi ona tafa'itetele. Ma e le matou matau ai totonu o le tatou nofoaga lea i Tuasivi, manatua foi o Tuasivi ua avea o le falemai tutotonu o le tatou motu, ua matua tumu lava. E moomia ona toe fau se isi falemai, ia e sao lava le tagitagi mai a nai taitai, ia ma nai o tatou tagata foi i totonu o le motu i Savaii, matua moomia lava se falemai fou. Ia, ma i le matou vaai ua matua faatumulia uma lava moega la e tatau ona i ai. Matou omai foi i le fale maliu, tulou, ua tumu foi le fale maliu, lona uiga e tumu le faleola, tumu le faleoti. Ia, o le mea la lena i le matou matau i ai, ua tatau ona toe fai se isi falemai fou i Salafai. Le gata la i lea, na faamamafa lava se matou tala i le aufaigaluega, ia tou manatua outou auauna a le atunuu, ia tou talanoa ma faasoa i le alofa, i le faaaloalo, ua sili atu lena e taumama ai foi tiga o e gasegase. Aua a tatou sa'i, ia o se avega mamafa foi lena i se tama ma se tinā. Ia ma na fiafia lava ia le aufaigaluega, e le gata i lea, matou matauina i totonu o Tuasivi ia le tele o tagata o la e omai e toe vaai le fomai. E le gata la i tagata gasegase, a o tagata foi o lea e omai e saili se togafitiga. Ia, na matou matau i le tumu o le nofoaga foi lea, le outpatient, lea e nofonofo ma faatalitali ai pe tai valaau mai le suafa. O lona uiga e tele tele le manaoga i totonu o le motu Salafai i totonu o Tuasivi. O le mea lena na oo i lou mafaufau, pe aisea ua lolofi mai tagata i Tuasivi i le taimi e tasi. A o la e i ai a tatou maota gasegase faaitumalo e uma matou agai i ai. Ia, o le manaoga tupito lava na matou matau, e moomia lava fualaau ia, o le suka, ia ma fualaau toto maualuga. E pei lava o fualaau na ia avatu ai ma ni fualaau tui, ia ina ia faateletegese ai foi tiga ia ma foia ai ia ni tiga o nai o tatou tagata. O le isi vaega na matou matau i ai, e tatau ona faaleleia ia fale e alaala ma papaaao ai ia tausi soifua. O le e matua vaai lava au ia ma le faanoanoa, e le o lelei vaega ia. Ou te le alo ai atu o le laau. E le pe foi avea lou avea Minisita mea ou te puipui ai le Malo i mea ia. Leai, o le galuega lena a le Malo. A i ai ni faafitauli e tatau ona alo faatasi ma i latou o lo o moomia le faaleleiga, ma e sao lava le latou tatalo mai. E moomia ona fai nisi fale e tua i ai ia tausi soifua, aua a lelei tausi soifua, ia o le a faaitiitia foi galuega a nai fomai ia e galue i le ao ma le po, ao ma le po. Manatua foi la o le tausi soifua pei o i latou e i luma o le laina, the front line. Latou te tali atu lava e alu atu loa ia se gasegase, o le tausi soifua e muamua agai atu e fai le togafitiga, ia ona valaau lea o le fomai, agai atu loa le fomai, ia ua fai ana ia togafitiga faafomai, ia ma aumai loa le ituaiga fualaau e talafeagai mo le gasegase. Tele tele la le sao o le tausi soifua. Ae o le matou vaai i tausi soifua na matou maua atu, manaia le latou gagana e faaaogaina, le gata foi lea, manaia ia le ia fofoga, o le laufoga fiafia e foia ai tiga. Ia pei o le mea lena na faamamafaina, a o la na matou matauina, o la na oo i latou i le standard e tatau ona faafeiloai ai o tatou gasegase. O le mataituina lena a le matou vaai i Tuasivi. Malo lava saunoa i lau Afioga, lea ua manino le tulaga o le uluai asiasiga lena muai asia ai le tatou falemai tele lea i Tuasivi. Agai mai tatou falemai faaitumalo lau Afioga i le motu tele Salafai, tatou mua atu ia i Salafai ona ta see mai lea i Upolu. O le a se manaoga tupito a lau Afioga i tulaga o tatou falemai faaitumalo ia aoaotetele ia i motu tele i Salafai, ese mai Tuasivi faamolemole? O manaoga tupito la i ai toetoe a o falemai e fa. Manatua foi e amata atu le matou asiasiga i le itu o Tane i Safotu. Agai atu la ia lea i le itu Asau, ia ma Falealupo, ia ma Vaisigano, ma le Alataua, o na i ai le tatou falemai i Sataua. Ia ona tatou agai mai lea i le itu Salega, na i ai le tatou falemai i Fualalo. Ia ona faauma mai loa lea i Satupaitea. O manaoga tupito a i latou la i ai, ua utiuti foi potu e i ai o latou tagata gasegase. O lona uiga o se vaega e tatau ona toe tau faatele atu. O la ua i ai le tele o falemai ua i ai maota mo fomai. Ae moomia la le toe tau faatele atu foi ni maota mo tausi gasegase, tausi soifua. O lona uiga e moomia la na faaopoopo foi ni maota e tua i ai ia tausi soifua, aua pei ona ou fai atu, o i latou ai i luma. E tasi le fomai i lea fale, i lea maota gasegase faaitumalo, ia ae pe toa 10, 20, 20 ma ona tupu ia tausi soifua. A faapea la o tausi soifua mo se faataitaiga o Safotu ae alu atu tausi soifua i Puapua. I lona uiga e le tatau na fai le mea i taeao uma, taeao uma e agai mai, agai atu, agai mai, agai atu taavale. E puipuia foi e latou mai te i ua lavea se taavale. Ae a i ai lava se maota e tua i ai latou, ua faigofie foi. O la la i ai le maota mo le tatou fomai. La la e alaala ia i ina i le fomai. Ia peitai ane, ua le talafeagai ona ua utiuti e tatau ona i ai ia ni maota mo tausoifua. Lea la ua uma ona saini le ia le tatou konekarate. O le a fai ia maota ia e faatele i ai, i i la i Safotu, e le gata i lena, faafetai atu foi i tamalii ia ma si o tatou aiga e ona le fanua, o lea ua malilie mai, la foi ua saini le maliega, o le a faatele atu ai le tatou falemai, aua sa umi lava ona fetosoa'i ma fai se maliega, lea la ua malilie mai, o le a faaaoga lo latou fanua e lisi, ona faatele atu ai la ia lea o le tatou falemai i Safotu. Tusa lelei lava le manaoga la i Safotu ma le manaoga la i ai i Sataua na matou oo atu. E foliga mai, o la foi e moomia se maota mo tausi gasegase, tausi soifua, tulou. E tatau lava ona moomia i latou, ina ia faafaigofie ai le vaega lea. Na ona ta lava le 7 tapena le tausi soifua agai mai loa i le galuega le afa le 7. Ia a mamao la, ia lona uiga tau alu se taavale, ia sue loa le penisini. Ia tasi lena mea ua faitioina foi matou, o le mamao o le mea e agai mai latou e utu atu le latou penisini, aua e agai mai Sataua i Sasaai. Lona uiga la a faapea e sau, ia 10 lita pe 15, sau ai 15, 30 ua uma la, ua le aoga le penisini lea na avatu i ai le, ia po o le a ea le tauga o le pepa na e ave aua e le se cash e ave i ai a. Ia o lea foi la e tau saili atu se auala e faamalie ai le, ia le vaega lea o le MOF, ina ia alofa mai talia mai le matou olega, aumai ni vouchers foi ia, i ni cash e talia ina ia alu atu ale ia le tatou ambulance ma le taavale lea i Sataua. Na o le 5 minute e mei atu i Falealupo, utu penisini toe sau ai, e sisila lea i le manaia, puupuu le va lea, e itiiti le avanoa e lavea ai le taavale, toe mafai ona faaaoga le taimi lea e tietie ai tagata ia, e fai se isi galuega i totonu o le falemai. Ia, pei o le olega lena o lea ua ave le mafu, ia talosia e talia mai le matou talosaga, aua e tatau ona fai se auala e foia ai ia taavale ia. Na ou valaau atu i le isi aso na i le tatou ambulance la i o i Satupaitea, mai malie e leai se penisini o le taavale. Ua ave sau tupe e utu ai le taavale ae mai le mai ia uma le reimbursement. O le mea na tasi na mea o le e moomia na faataoto lelei se alafua e mafai ai ona tutusa ia le mea lea e fai nei Upolu ma le mea lea e fai Savaii. Manatua Upolu e i ai le tatou pamu o le Malo. Lea la e faafaigofie ai. A o si tatou motu i Peseta, e leai se pamu o le Malo. A e le aisi faatamalii, ia e pule lava le aualii la ia pe aumai se pepa na e utu ai le taavale a nai latou e vaaia. O le mea lena ta te lagona foi le faanoanoa. No ta manatu lava le mea lelei i Upolu e lelei foi i Savaii. Ae le i lelei la i le faiga o penisini o taavale. Malo saunoa i lau Afioga, lea foi ua manino le tulaga o le tasi nei o vaega o lo o avea ma manaoga tupito o le tatou falemai faaitumalo o le motu tele Salafai. Lau Afioga ta see mai totonu i tulaga o aseta, ia aemaise foi o tulaga o moega, ia o a foi, o vaega o auaunaga i totonu o le Matagaluega, ia i tulaga o meafale, ia ma tulaga o le faatotogaina o tulaga o tatou falemai faaitumalo nei. O le a se silasila lau Afioga i le tulaga o taoto ai ia le faatotogaina o tatou falemai faaitumalo nei? Ua se tulaga lelei po o le a se tulaga o i ai i lenei taimi faamolemole? O moega latou, ua tele moega fou la i ai. Ua tele moega fou, ae o lau vaai, e moomia na faatele falemai. Ona e le mafai ona toe avatu nisi moega pe a leai se nofoaga e tuu ai le isi moega fou lea. O afioaga la ia, tulou lava, o nofoaga ia falemai faaitumalo o la e moomia na faatele. Faatele ia i Sataua, faapena foi ia Satupaitea, ia aemaise foi Foalalo. O la e manaia le tele o le falemai lea i Safotu, na fai ai le itumalo. Pau le manaoga la i ai, e taua foi aseta, ia fai ni pupuni foi ia e va ai ia lea gasegase ma lea gasegase. A o le falemai o la e tele. Pau la le mea o toe avatu nisi moega fou, e toe faaopoopo, a la i moega fou la i ai. Manaia latou moega fou e le i leva tele na avatu. O le tulaga la i mea ia mananao ai ia nai maise lava ia tausi soifua. O latou potu foi ia o le i ai ia latou fualaau. I ma potu le fai ai latou galuega, e moomia na e malulu. Ia sao a latou. O le tele foi ia la e tu mai e malulu, ae le ola. Ia, e lagona ai foi le faanoanoa. Ia, la foi e talatalanoa ia i latou, le latou le faatoaiga tausi. Mataitu lelei vaega ia. Aua a lelei nofoaga e fai ai galuega, e fia faigaluega i latou, ma fia o foi e fai galuega. Ae a le faaletonu, ia o ai la fia alu se faigaluega faaletonu. Ia o le mea lena na oo ai ai ma o la foi ua faamaumau i lalo, e tatau ona vaai lelei ia ea. Le gata i lena, e i ai lava falemai faaitumalo e matua vevela, ia lona uiga la, a faapea e malu mai le afiafi, ua maua lea o le malu, a o le aoauli la, lona uiga e moomia foi la ni ea i nai na foi falemai. Ia ma e le ni mea faigata na mea, e le ni mea taugata foi. Pau le mea ia lelei nisi o atu e faataunuu pe install, ia ma tausi lelei loa lea. A uma mea na, ia ua faaitiitia foi la le ia tulaga ua ae gasegase se nofoaga vevela. Fai la le vevela, toe alu atu ia le fomai e sa'i i le maa. Toe alu atu le teine tausi soifua o tegia le mai. Ua atili ai. Ia toeitiiti lava ola mai, toeitiiti lava tulai mai le mai pingi i loma gagana a. Ia aua ae tatau lava ona faaaloalo. O le mea lea ou te talanoa atu ai foi Peseta ma le faafofogaaga Samoa, moomia ona faaaloalo. Se au le tauola uta i le fagota, e foi taimi te umai lou tama ma lou tina. Ia o le a se mea te fiafia e te fiafia ai, e te alu atu la e otegia mai e le isi la ou uso ia lou tinā ma lou tama la e ma ia na o na o le faanoanoa ma tupu ai le vevesi. O le mea la la te fautua ai, fautua ia ia e manatua le gasegase na o lou tino, o lou toto, o lou aiga. Fai ai le mea sili, aua le otegia alu atu milimili, talanoa fiafia i ai, ia ave i malu i puega. Aua afai o lena, ia o lona uiga o le matua fiafia o gasegase ia oe, ia te i au, ia avatu lau $5 le faatau sau ai inu. Ia tulaga lena, o tulaga i aseta, o lea ou te naunau ina ia lava air conditions i tatou falemai. O lou na moomooga la i ai, ia ma e tatau ona saili ni tupe e fai ai ma na mea e le ni mea faigata. O taavale la, ia o aseta o taavale, ia o le isi falemai, e 3 taavale ae tasi ia le avetaavale. E le faapea la o le lei ni tupe, fai mai lava latou, o la e ua uma ona faasalalau, ae leai nisi o te fia faigaluega. Ia, ua ou le malamalama la ia mea, afai la outou faafofoga mai e te fia avetaavale, ia, afai e le haeaina o outou e alavaga na, valaau mai le Minisita se i haea atu oe i i. Ioe, alu e ave le taavale lena e fai mou sao e fesoasoani i le itumalo, ia, ma e te i foi ua uma ane tupu mai sau fanau e fia avea ma fomai pe fia avea foi ma tausisoifua. O avanoa na e faapena ona galulue faatasi e fauina ai le tagata ina ia fiafia ma malamalama ma atoa ai lona lana galuega fai mo Samoa. O aseta ia e moomia le ia ni nisi taavale, e moomia ni avetaavale, e moomia foi na na i ai ni inisinia lelei e vaai lelei a tatou taavale. O mea uma na i lava i le tatou falemai tele lea i Tuasivi, e lua veni tetele la e tu ai, o la e i ai ma le pick up. Ia o lona uiga ua tatau a le mafai ona fau, pe a le mafai ona toe fauina, ia sui atu ona o la e moomia e latou le faaaogaina, ia ae aumai e ave i le tender lele e te agai atu e ave isi na o le iloa pe te pau mai ia oe i le $20. Ae ituaiga mea faapena, la ua ou vaai ua tu taavale, ua tatau ona aveese. Pe afai e le mafai, ae avatu nisi taavale e faaaoga e le falemai e tu totonu lea a tatou. Ia pei o le mea na aseta ia, ua tatau i Safotu, ua tatau ona fau ia fale lea ua uma ona saini konekarate mo fale o le fomai ma fale o tausisoifua. Malo saunoa lau Afioga. Le isi vaega e fia maua ai foi se finagalo mai lau Afioga, tulaga lea o lau asiasiga i le motu tele i Salafai, o le a se tulaga o i ai tatou fomai ma tausisoifua? Ua faatofusia uma ia tatou falemai faaitumalo i le motu tele i Salafai lau Afioga? O se tala fiafia lena o lo o i ai le tele o tatou tausisoifua. Ae o nisi o tatou falemai faaitumalo, o la e moomia le faaopoopo. Ia le faaopoopo lena pe toe 3 pe toe 4. E i ai le tatou falemai e tasi ua faamavae ia si tamaitai fomai na i ai, na o Satupaitea. Lea la e tausaili atu ai si tatou fomai i ina. A o la e i ai le tatou fomai i ina i Safotu, e talavou lava si fomai na i ai, e matautia foi le matagofie o ona ia ma lana ia agavaa aemaise ona foliga tauave. Ia, e i ai le tatou fomai i ina i Sataua, ae matou te o atu, o lo o malaga mai o lo o i ai se aoaoga faapitoa e agai ai o ia. La foi la e i ai le tatou fomai i ina i Foalalo, matou feiloai la ma si tamaitai talavou lava, e le i leva foi ona iu atu ma e la na fai foi la ia lana ia togafitiga i le taimi lena. A o i la i Satupaitea, o le matua matautia o le tamaitai na e avea ma tatou principal nurse, lelei tele lona faafoeina, e ui lava la na leai se fomai, ae foliga mai o la e autasi uma lava ia ma lana staff, pe 20 ea ma ona tupu ia ia tamaitai ma alii tausisoifua, la foi la i ai ma le latou o tausi tumama ea pe na ua i ai tagata faapena, la la i ai ma le tagata faapena. O le tasi la lea pitonuu tele tele na faitau aofai Satupaitea. Pei lava na e numera 1 Satupaitea i isi tatou falemai e 3 lea faaitumalo e ese mai Tuasivi. Ioe, o Satupaitea toetoe a tutusa ma Tuasivi le toatele o tagata. Ma e moomia la na isi fomai e sui atu ai, ona lea ua le toe i ai si tamaitai lea na i ai. Malo, malo faafetai i lau Afioga. Ta see mai Upolu, ona tatou e autetele ai laia i le tulaga o Savaii ma Upolu. Lau Afioga, o le vaiaso ma vae atu lea sa asia ai Upolu, tatou falemai faaitumalo. O le a se, o le a se vaaiga a lau Afioga i le tulaga o le soifua maloloina, aemaise o le tulaga o o le auaunaga a le Matagaluega, ia ma le tulaga o le lava o tatou aseta ma le tulaga foi o le tali atu le mamalu o le atunuu i tatou falemai faaitumalo nei Upolu faamolemole. Na matou muamua i Lufilufi. Ia ua pu moomoo lava le falemai. O le mafuaaga lena o lea ua amata la le latou galuega fou. La ua faagaoioi i le taimi ni ma te o atu o i ai foi le konekarate. La la ua galulue ia le afioaga ma le tatou Matagaluega ina ia talafeagai ma vaai se faleaoga e agai i ai ia le tatou falemai, ona e utiuti le nofoaga ma e pao foi pe afai masini, tulaga faapena. Na saili ala le afioaga ma na matou fono ma Lufilufi ina aumai foi le tofa ma le uta, lea ua latou tapenaina le faleaoga e ave i ai. Le gata e fou le faleaoga, i ai potu ma e faigofie ona tapena, ma o le autasi foi le afioaga e puipui ma laveai, a o tope le faiga o le tatou galuega lea. Ia, na matou talanoa atu ua lelei, lea la e o le tatou komiti faafoe i le aso e o e silasila ia ma o e asiasi muamua le faleaoga ma le komiti foi a le afioaga ma le itumalo. A faapea loa e autasi ai, ia faagaioi loa lea ona e tatau ona faagaioi le tatou galuega lea i le vaiaso lea. Ae le mafai ona gaioi, a o la e i ai ni gasegase i totonu, o le matua pao lava ona e utiuti le nofoaga o lo o i ai. Ia, tasi lena mea. O le matagofie foi o le afioaga o Lufilufi, e malu puipuia i le afioaga. E matua leo tasi lava, ma o tala lava i latou e le i faatasi ona satia le nofoaga, e le gata e malu puipuia le itumalo, e malu puipuia le afioaga, ia e faapena foi ona lelei le va nonofo ai a tatou fomai, ia faatasi ai foi ma le au tausi gasegase ma le aufaigaluega, tausi soifua ma le aufaigaluega, latou te galulue faatasi ma le nuu. O le tulaga lena, ae laitiiti tele falemai o Lufilufi. Taulasila e uma atu nei la ia fausaga fou lenei, ia o se galuega lelei. O le faafitauli foi o Lufilufi latou ia e too laiti ia le latou aufaigaluega. Talo mai foi i nisi faaopoopo aemaise ai le tausi soifua. Ia, ma e le o po se lilo e le o toe mamao ae fai le faauuga a le tausi soifua. Ia, atonu o i ina o le a maua ai foi nisi faaopoopoga mo Lufilufi. Matou agai atu lea tatou falemai i le afioaga i Lalomanu, i lena foi itumalo tele. O Lalomanu e tele le fanua. La foi e i ai le fale fou na i ai. Peitai ane, e moomia se fale, e la ua i ai le fale o le fomai, ae moomia ni fale mo le au tausi soifua. O Lalomanu la na aumai le aveai a le afioga foi i le tatou principal nurse lea vaai. E toalua latou tagata faigaluega e usu atu i Apia nei. Mafua i se a? Mafua i le leai o se fale e alaala i ai, faamautu i ai e tatou tausi soifua. Mafuaaga na i lou lava talitonuga e tatau ona fau ni fale tua i ai le aufaigaluega. Ni fale lelei foi. Aua foi ne i tai 3 potu, tai 4, tai 5, a ia fale faaonaponei e faafaigofie ma malu ai le aufaigaluega. Aua a faigofie ona e malolo i se maota ma lelei ia aseta e te nofo ai, faigofie foi ona e faigaluega. Ae a faapea alu le po, po le namu, ia o ai la fia faigaluega le ao? Ia, ae na manaia foi le matou mafutaga ma le tatou falemai i Lalomanu. Faafetai tele atu lava i le tatou staff eseese le gata i le tatou afioaga ma le falemai foi i Lufilufi, ia aemaise foi faaaloaloga a le nuu, ia e faapena foi Lalomanu. Na matou agai mai loa lea i le tatou falemai lea i Poutasi. O le matua manaia o le falemai i Poutasi. Ae moomia foi ona faatele. E manaia ae moomia ona faatele. Ia, o le matua ua matua le fale la i ai, ou te le iloa po o la e nofo ai nei tausi soifua, a ua tatau ona fai se fale fou i ina. Ona o la e lava le eleele, tele le fanua. E le o se mea la faaletonu se nofoaga e fau ai nisi fale, tatau ona fau nisi fale. Le gata i lena, manatua foi o le falemai tonu lava lea na afaina i le tsunami. Ia la la e tu lava le falemai tuai la i ai ma le fale faapea o se fale sa i ai ia, ia la e tu lava piliki. Ia la e le toe faia se isi fale e tua i ai. O la ua i ai le fale fou e tua i ai ia i latou e o atu e fai foi isi galuega. A o le fale lava ia nofo, e moomia ona fau. E oo foi la i potu o nai lea e nonofo ai, lea e i ai ia le au gasegase, ou te iloa e moomia foi ona faatele i tatou nuu lea i Poutasi. Ioe, e faafetai atu foi i le aufaigaluega. Ia na matou omai loa lea i Saanapu. O Saanapu ua uma ona saini foi le ata a latou, pau o le mea lea e faatali ai o le fanua, lea ua faasalalau faapea e 6 masina e faasalalau ai, a leai loa se faalavelave ona fau loa lea. E pau lava le popolega i Saanapu ona o le tupe mai le World Bank, a faapea la e tuai, e toe ave le tupe. E mea la na e moomia i si o matou nuu foi ma le itumalo i Safata, ona vave a latou gaioiga ina ne i mea ane toe ave le ia le tupe la e le fauina le latou falemai. Ae ua manaia le ata foi i le latou falemai. Tele le fanua, faafetai foi i le au tausiga soifua na i ai, ia faatasi foi ma le latou fomai. Talavou foi isi tamaitai na i ai i ina. O le tele ia o fomai tamaitai. Ou te iloa le tatou itupa alii Peseta pe ua o e tau apu ae le omai aoga ina ia avea latou ma ni fomai tausi soifua. A o le tamaitai foi lena, na i ai i ina i lena foi falemai. Ia, faafetai atu foi i le afioaga aua sa fai foi faaaloaloga pei ona masani ai. Ia, aemaise foi le matou va nonofo ai i si o matou nuu i Saanapu. Matou omai loa le tatou falemai fou la lea o lea o le a te i ai nei. Manaia o le falemai i Lefaga. Lefaga ma Faleaseela. Faafetai atu ai i le afioga i le tama o le itumalo, ia aemaise foi le afioga ia Tusani, ia faapea foi Ausalilo ma i latou, pei o le latou komiti faafoe lea, o le matua matautia o le fausaga. Ou te iloa fausaga ia, fausaga foi faaona po ua leva, e le mafai ona toe talepe se matagi. Aua e matua malo sima atoa le falemai, manaia. Faafetai atu foi i le landscaping o le latou eleele. E matua lelei lava le tapenaga. Pau le mea lea na ole mai ai tatou, ia o le faatotogaina. A o la e fau ai le itumalo le latou falemai. Ia o se lui foi na mo i latou le fai mai fia fai ni falemai. Ia o e fai falemai ia lea taumafai atu ma faatotoga ia na tatou galulue faatasi lea. Lea ua fai e Lefaga ma Faleaseela se faataitaiga lelei, le faamaite lelei lea. Ia o lona uiga, o le a faafaigofie e le Malo nisi auala e fesoasoani atu ai, ia pe a e faamaite i mea lelei. Ia, na maua foi se matou feiloaiga ma le itumalo, matou ona manatua la e le i uma, ia, na matou talatalanoa i auala e faaleleia ai, ia, o le design a i latou e ese le lumafale agai atu ai ia le mai o la e fia ola. A o le mai o le a aumai i Motootua e fai nisi togafitiga, e oso mai le isi pito. Ia o le matua lelei ia o le design ina, a o tagata le vaaia, o tama fanau a le afioaga. Tasi lena mea na matou matauina, ua lava tapena le itumalo lea ina ia fesoasoani mai le tatou Malo ina ia fai lava se falemai mo i latou. O a latou lava seleni la e fai ai. Le gata la i le manaia o le faiga maiga o le fanua, teu lelei, au lelei le falemai i le faatinoina, ia o lea foi ua latou tatalo mai e ave se latou aveai foi na e Initia, pe le maua mai se latou fomai Initia e alu atu lava nofo i o. La la fau foi le fale e nofo ai le falemai lea, nofo ai le fomai lea. Ia o le latou moomooga na e aumai, a le Initia, Amerika, Siamani, Saina. E le matua tapena lelei foi o sia itumalo. Ae galue faapitoa mo le Ae manao e galue mo latou. E aumai lava sao i o i lona maota la ua la la amata ona fau. Ia matou agai mai loa lea i le tatou falemai lea i Faleolo. E tele, e tele le falemai, e tele ese lava le falemai i falemai uma. Manatua la, o i la, e sili atu le latou faitau aofai pei lava e 50,000. Pe te useao le 5 pe 30 pe a. O le matua tele o lea nofoaga i tagata lea agai ai. Ae manatua foi, a omai tatou gasegase mai Savaii, e pei e lata mai i a te i ua oo mai luga o le vaa, ua tigaina, e tatau loa ona afe i e fai ai ni togafitiga. O i ina la, e lua ia tausi soifua principal nurses la i ai. O le mafuaaga, ona o i latou lea e sai i Leulumoega, la la ua o atu toe galulue faatasi, ona o lea ua tapuni i Leulumoega, le gata e latalata i le sami, ia a ua tilou foi ua tuai ia falemai. Lea lava e tau galulue foi ma le afioaga, ia ma lea foi itu o le itumalo, pe le ono toe fai latou o se medical center. A o le falemai la lea i Faleolo. E Faleolo, o la na fau lava e Amerika. Lea foi na omai ia i le asiasiga Amerika talu ai nei, ia omai foi toe o foi i ai. A o le matua tumu foi la le falemai lea, e le gata e tele le au gasegase, ae le mata taunuu atu ai pe ua aoauli pe ua ta ea le 3, a la i ai tagata o la e faatali e vaai le fomai. O lona uiga, ua sao lava le faatele o lea falemai. Tele foi la ia lona nofoaga, pe 10 eka ea la e lisi e le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina mai le Matagaluega o Fanua ma Suafa, ina ia mafai ona faatele ai le falemai lea. O lona uiga e tatau ona i ai le taimi e tapena ai le falemai lea o se falemai tele atu, e tua i ai lea itulagi ia le gata i Aana, ia ae fesoasoani mai foi i ai e le omai mai Salafai ma tulaga faapena. Ia ona matou omai loa lea matou matamata i Leulumoega, toe omai ua tapuni, le mafai ona ulu ai matou taavale, ia pei ona pue tatou ata a, ia, i ina i le falemai la lea, ua le o i ai se falemai, ona la ua o atu uma le au na le au galulue lea e galulue faatasi i o i Faleolo. Ia ona uma ai la ia lea o si a matou asiasiga i Tumua nei. A o manaoga lea e te saunoa ai, tutusa lelei ia ma Salafai. Faafetai. Fale o le au tausi soifua, tau fatetele potu o falemai, moomia ni ea. Aufaigaluega. Ia, aufaigaluega, ia tatau ona vaai lelei le aufaigaluega, o taavale, e tatau ona faaopoopo ni taavale i isi pitonuu. O fale lea o le a fau fale tele a le falemai lea i i Saanapu. Manatua foi sa fai lau tala i totonu o le Palemene i le falemai lea i Samatau ma Falelatai. Ia o lea e faatali atu i se fanua, a maua loa se latou fanua, valaau mai loa. Faatino loa. Ioe, ae tatau ona o e fua lelei le fanua, ua mautinoa ua sao le lisi. Aua ne i toe pei o le mea lea e aumai le fanua lea fai mai o le fanua, na fai mai le sao o ia ona le fanua, ae sau tagata e ona le fanua la i le igoa o le deed i luga. A, o le fanua tau Umia saoloto. Umia saoloto. Lea la na aumai loa le tagata la tusi i le ofisa, ia ma ou vaai atu, e le mafai, e musu le tagata e fau ai le falemai. Tatau la ona o le itumalo, vaai lelei se fanua, afai o se fanua tau Samoa, vaai lelei le sao e saini mai latou. Aua ne i toe faalavelave ne i maimau le tupe lava lea faatalitali. Malie. Lea la ua o lelei la ia Saanapu la ua faasalalau. A o le tatou falemai faaitumalo lea, lea e le i faasalalauina ona e le i maua se fanua. E le se galuega la a le Matagaluega le o e sue le fanua, o le galuega lena a le itumalo. E le se galuega foi la a tatou le o e fua le fanua. O le mea lena e tatau ona fua le fanua, ia aumai, ua saini uma ai alii ma faipule, o le fanua lea o le a fau ai i luga le falemai, ma ua ioe le sao ma tagata eseese mai i ma o e ona le fanua, e le toe faalavelaveina le fauina o le falemai. Ia ona faasalalau loa lea. Ia, ona o atu loa la, o tatou fau le falemai. Malie lava. O le a se tulaga ua taoto ai tatou falemai lea i Motootua? O le tasi lea o vaega lau Afioga, pei o lea e tele lava ina tulituli e nisi foi o tusitusiga. Lau Afioga, tulaga o tatou vailaau ma tatou fualaau, po o le a le tulaga ua taoto i ai le tasi lenei o vaega taua o le galuega tupito a le tatou Matagaluega faamolemole. O vailaau ma fualaau, o lo o ave i ai le faamuamua a le tatou Matagaluega. Malie lava. I so o se auala lava, o fea lava le auala o lape i ai, faaleleia. Afai e mafua ona o tatou suppliers, ia o nisi ua o ese, tatau ona toe saili nisi suppliers e fai. Ia, ma e i ai foi tuutuuga aua e i ai ia taiala a le WHO, e le mafai lava ona oso atu tatou oka mai ia Simi ma Sione, e tatau ona aumai i se supplier o lo o i ai le standard. Ia, aua e aumai loa i ai lava le tatou quality assurance, latou te silasila totoa i ai ma fua pe talafeagai fualaau ia mo Samoa. A leai, ia, toe taofi foi lea. Afai o lena, ia la ua tapena. Pe afai o le tupe, la ua foi ua tapena le auala e vave ai le faiga, ina ia aua ne i popole totogiina. Afai o vaa, ia lele mai luga o le vaalele, pe afai e faigata ona aumai i vaalalo ona o le umi. Afai o ni fualaau moomia nei ia, ia lea na tou silasila na tatala aloaia na ua agai atu tatala e malululima se tagata na sau lava mai Initia ma fualaau. Hand carry mai tatou fualaau e 76 kilo. Malie. Po o le a la le taugata, e mafai ona tatou faia ni auala faapena, a fai o Amerika la e maua mai ai supplier, fai faapena, aumai luga o le vaalele. Pe taugata, a ia maua. O le taua ia maua. Afai la e le maua, ia o lona uiga, o la la e faatamala le Minisita, la e faatamala le Pule Sili, la e faatamala i latou e fitoitonu i ai i le vaega lea. Manatua foi e 24 ACEO i totonu o lenei Matagaluega, e matua tele, 1500 le aufaigaluega. E le laitiiti la ia le tatou Matagaluega lenei. Ae tatau ona galulue faatasi. E le avea le tele ma mea e alu ai lava le isi sae, alu le isi sisifo. Leai, a tele, tasi le system e fai ai i le alofa lea i tautua le atunuu. O lona uiga, o le a faigofie mea uma i le faigaluega fiafia, o la e silafia e le tagata, o lau maa togi le ia manuia Samoa, ae viia ai le Atua. O ai la se o le a le fia sau e faigaluega? O le mea lena ua uma ona sasaa le fao ma toe iloilo tupe i le taulafoga ma matauina, o ai lava e tu mai matagi olo i lea vaega, fai le sili e oo i ai lau sili. Ia sili atu 100%, aua e taulelei ai lou tamā ma lou tinā, lau tupuaga, ia ma lou tamaliiaga. Ae a sese, ia le mataga le sau i luga o le igoa, ia pe mataga le faapea ua tuli e le Minisita. E le manaia lena mea. A o le manaia le pulupululima ua lima faatasi, e leai lava ma se isi e faamaumauina lou tautiga pe a faia le galuega sili, sili e viia ai le Atua e manuia ai le atunuu. Fualaau la ma ua uma ona fai uma i ai fuafuaga fai ina ia tapena se system e aua aua lava ne i toe paulia. Afai la e paulia, o lona uiga ua faanoanoa le Minisita. Lau Afioga o le ta falemai lea i Motootua, o le a le tulaga ua taoto i ai, aua e tele foi nisi o tusitusiga i le tulaga foi lea, ia aemaise foi o nisi o asiasiga a tatou Matagaluega i taimi ua sola. Tulaga lava o vaega e toe fia faaleleia lau Afioga faamolemole. Tele le vaega e fia faaleleia o Motootua i tulaga lea o le air condition. Manatua foi na tou te silafia na fau e Saina ia le tatou falemai lea i le tulaga foi lea o le central air. A o le taimi nei, la ua fai split air. O le mafuaaga, ua le tali mai ua leva ona due le taimi sa tatau ona fai ai le tatou maintenance plan. Ua leai la se maintenance tatou ona e leai se plan na i ai. Ia, tatou faasola ia lea ananafi. A la o le a faifai ma tatou matauina, lea ua i ai ia le tuutuuga a le Malo e fau tatou falemai fou. Ma o le mea moni e tupu le mea lena, e le faapea e le tupu ona ua matua tele i latou e omai e valaau mai ia tatou, latou te fia faua le falemai lea mo i tatou. Ua uma ona matou talanoa ma le World Bank, lea na omai faamausalia o latou e fauina le falemai i Salelologa. Ua uma uma ona fai foi latou vaega, lea foi la ua faagasolo. Ua omai foi la Saina ia ofo mai latou, latou te fia fauina se falemai tele i totonu a lea o Motootua o i Tuanaimato, ona o Tuanaimato e tele. Lona uiga, e fau la Tuanaimato, e taofi pea Motootua tatou matauina ma faaleleia pe o le a se isi auala faaleleia. Na o le 13 tausaga le matua o le falemai le la. Ua 30+ le matua o le fale lea tatou te i ai. O le a le eseesega? O lona uiga, e leai ni maintenance e faia. Ana seanoa latou te faia i tausaga uma, tausaga uma, e le oo se malapaga i le taimi lenei. O la e faaletonu le falemai i le taimi lenei ona o tulaga na. O lea la e taumafai le aufaigaluega, tau fonofono i ni vaega e oo i ai le mafai ina ia lelei. La la ua amata ona taulelei mai i le taimi lenei, ae onosai, tatou galulue faatasi. Afai foi e te agai atu e gasegase se potu e leai se ea, ia valaau mai le Minisita pe a tuai le valaau atu o le aufai ea e o atu e fai. A o la ua matua naunau lava le pulega ia faaleleia mea uma e oo i tatou masini, $5 miliona tupe ua ioeina, ma o lea ua faagasolo mai le aumai o tatou masini na i totonu i le taimi nei. Faafetai ai foi i le pulega aua matou te omai, ua uma ona saini ia le ioega e aumai masini uma lea. Ia lea ua faagaioi, o na omai a matou ia, faafetai atu ai i le pulega ua tuanai atu, aua sa latou tapena uma mea ia ina ia manuia ai lo matou omai fai. Ia o vaega na, ae o le naunautaiga lava Peseta ma le tapuaiga foi a Samoa, e naunau tatou te galulue faatasi. Omaia tatou pulupululima e faia se Samoa lelei. Ioe, i ai foi toatuga, i ai foi matou se, i ai foi matou aleu. Ia, faagalogalo atu ia i le fisaga le auau matagi e fai mo latou. Ae tatou fau se Samoa e silisili ona manuia, le gata mo tatou, o a tatou fanau, ia ma isi tupulaga e agai mai.